Komat si phone nangkekor dun aret mati ho. Kam chingkhan ahut pusi pu. Oh, laso era leng buyo. Oh, hello. Oh, Puthat to. Oh, hello. Puthat to, kali le di ko ne ke nangphan nangchingtung ong si malo lasi phone nangkekor lo ho. Pi khobor ko nang e? Dan li di ko nang e. Koson nangchingtung yan ma ko de ho nang ke phere phera. Nangchingtung mane ne ta apor nangli rok mana chinghang nangkok lo di ko ho, pharo thom ver apoisa ta. Alam vai mobile recharge iklo mati ko lasi nangchinghang lo. Koson do pu mante ho. Eh, kalang ma laso tangka apot he ko. Non mat ke avelang bon di ko ne long ke ho. Non malom hajira chudun atangka ta longle di ko yo. Hem le do li ne ke chiklo along si do. Ah, kalang ma. Ta chok chok chok. Lapen e nangphan e son lam di ko ho. Karbi Anglong asor nangchingtung pikpak lo ho. Lapen e Karbi Anglong CM nangphan khobor nangpidun pu di ko ho. Chiklo along lang longlo ma pu di ko. Chiklo lo, non mat ke lang long along le lang di ko sita lang ahut ketuk lok le yo, arje pharo hini bak dolo ketuk sita non anta lang nangklo padop padop de lang e ko pulo ho. Lang ave pote hem vangjuipo pulo. Hala non ko pen hala CM aphan than bom mo. Lang longle pulote hem vangjuipo ho pu le. Oh, kalang ma, anta CM sir kaningje ke lang jongsi kelonglo pulote ringver paklo thippo pusi kaningje di ko anta. La aton tin keron na ta ringver ron relo lasi non e stop check po pusi kaningje anta. Oh, labang e pute khe delo ringver paklo thipne paklo thipthene abang ke jongsi lang jongsi do pute ringver ba paklo nangkok he CM sir anta thanlo he. Sita lang jongsi longle pute ringver ta paklo nak pu mati ko. Lasi non pen than bom mo CM sir aphan lang kelong abang akha avelo pu than tha. Kelongne kelongne alam abang mo CM sir ta chesik nak pute ning oi lak thai pu mati lasi CM sir aphan non pen than bom mo aning poi di tha. Oh, kalang ma, to thani thani. Mo je tanglo de than pon ne. Sono ko chiklo angsong do mesen ma. Kedo phone re do me di ko sita korjang cholang tungong ta cholang nanglelo ho dak ke. Lapen e chimsik do di ko thak. So hello ho matlo kachiphu ong si matlo na vang dun lali. Mo hem kevang apor e chipru van o bupelo bo ho. Pu thekthe ko la van o kali van tan bo ke. Cholo ko ne ne kam klem nang lang ahut tuk dun lang de ho.